Ganda oh. Woo! Let's go! Yung dagat. Ay, makapag-fishing na. Alright. Bagong motor pala natin mga bossing. Tara, fishing tayo. Kahit maulan. Setup natin medyo heavy. Uy, medyo malalim ah. Ayan, shoutout pala sa ating suot, Fish Trail Apparel. Ayan, solid to mga bossing. Sa gustong mag-score, rekta na kayo kay Fish Trail Apparel. Lagay ko na lang dito sa screen. Alright. Ito gagamitin natin, Kingdom 18.6 grams. Sarap na maghagis mga boss. Kahit nga maulan-ulan eh. Check. Yung layo. Gago, na-strike ta mga boss. Unhook. Balik. Ah, sayang. Oh, saka to. Huy. Saka to. Ataya, strike ganda. Good size ito eh. Bugapod. Ay sus, ang ganda. Adda ta sunahan. Ayan, shout out. Sticker na to, Fish Trail Apparel. Sa likod, Boss K. And sa akong pinsan, si Louie Nibria. DJ na. Pinakagwapo nga DJ sa Cebu. Makataghap pa lang tayo. Feeling na ko naagad ron. Ganda oh. Butlog pa rin.